Oh Gott, ich bin do. Teddy, das kann nimmer schlimmer werden. Eindringlingsalarm. Wer quatscht do? Also bin ich drunnen. Möcht ich oi? Ja, nit, oder? Stand nicht im Drehbuch. Bitte, ich dumme. Eindringlingsalarm. Moment, der prügelt wieder vorne. Hätt ich das drunter schießen? Oder bin ich do? Über das Rohr, ha? Was sagt der dazu? Kann mir gefallen. Scheiße, gefällt mir nix. Was ist da unten? Ich spring da rum wie en Rindviech, gell? Geil, etwas Beherrschung. Jetzt mal rum. Ein bissel angeschlagen, ja, aber geht noch. Ich kann nicht nachtanken. Oh Gott, oh Gott. Den brauchen wir nicht. So, was gibt da rum? Noch mehr Schweinereien, die mir nicht gefallen. Wahrscheinlich, oder? So wie mir das ausschaut, muss ich da oben. Hey Mann, ich hab ein Auto. Aha, wenn da Feinde sind, dann muss ich da oben. Den gleich mal ausgenockt. Ein Rebell. Da gespeichert. Und dann gib ihm. Was war nicht besonders schön, aber erledigt haben wir's. Also der Level geht, Level muss ich Ende nimmer. Passt da durch, nicht, gell? Weil zu viel des Guten. Bring durch. So, wie schaut das aus? Noch mehr Springereien. Die Treppe. So, wir müssen höchstwahrscheinlich die Seite wechseln. Diese Wiedergeborenen sind mir unheimlich. Ich hasse diese Art, wie sie einfach nur starren. Bumm, gar nix. Ich versuche einfach. Da rein, gar nix. Und wer schießt denn da? Hier doch. Der Trottel des Tages. Mit damit. So, sonst noch wer? Hier doch. dann springet. Vielleicht oben, ja. Wenn er da drunten ist. So, beherrscht euch. Keil, wohin? Da rutschen? Rutsch mal. Kann nicht so schlimm werden. Wobei, Schaden hab ich erlitten. Und dann springen wir mal. Ja, dumm, oder? Ich würd sagen, ich muss da uff. Wohl oder übel. Auch wenn's mir nicht gefällt. Das ist gut. Hinauf. Ihm nach. Hallo. Ja gut, schee war's nicht, gell? Aber ein Schönheitspreis kriegen wir nicht. Ja, Mann, mit durch. Geh mal durch, gell? Halt mich so. Ein Kontrollpunkt, oh Gott. Sieh da. Du bleibst hier. Du gehst da. Der Meter, Beamter, Meter durch. Aber schon tut er so. Das hat, hab ich gespeichert und durchgesprungen. Der will nicht berühren. Gut, der nicht berühren. Da wollt ich auch schon mal. Oder geht das? Unten rum? Eher nicht, oder? Ja, da springt das. Geht schon. Ja, wer ist das da? Der wartet schon auf mich. Was haben wir denn, Depp? Geh mal doch. Ihr seid ein Feigling. Wohin geht ihr? Macht Schaden. Macht Schaden. Dann ist der Depp schon mal weg jetzt. Da kommt der Flügel. Ich spring nur mit. Nimm er noch mit. Boah, mal, da hab ich einen Lauf. War jeder? Kann mich ausnocken. Oh, Scheiße. Ich lass nicht. Alter. War schlechter Zeitpunkt. Ja, geh lieber. In dem Moment ein bissel gesünder. Da gespeichert. Und wo bin ich? Schärft ihn ein. Geiles Schiff. Gefunden hab ich's noch nicht. Oh Gott. Noch mehr Sauereien, Moment doch. Der fix motiviert. Und ich komm so wütend. Weil ich noch nicht. mol Brotzeit-Pause. Jedi-Meister, gespeichert. Und du möchtest aa was, oder? Der Bogenspanner, bringt der was? Jetzt is er sauer. Ja, der is sauer. Komm zurück! Also, brauchst du nix. Hat grad mi von de Socken ghaut. Doch, doch, doch. Freunde, wer hätt's gedacht? Im Nahkampf hab ich klar gekriegt. Hätt ich selber net gedacht. Geil, speichern. Und er plagt sich weiter. Ja, wie schießt denn du? Herr Kommissar, Leute. Ach so, das is Aufzug. Oh Gott, schau mal die so. Oder wo ma? Wobei, is gemütlich, oder? Aber wenn sie da rumballern, dann wird's ungemütlich. Oh, Scheiße. Toll, du. Da soll ma gar net gleich springe. Bleib ich gleich do. Meine Geschichte. Freunde, Concentration. Hoffentlich so. Auf jeden Fall spring ich do oben. Das is der bessere Weg. Aber dann, da muss ich genau springen. Ein Fehlsprung, dann bin ich fort. Toll, schön, billiges Klumpholz. Wage ich fast behaupten, das kann ein Problem werden. Aber siehst du den? Von da hinten, Niki? Der ballert. Die Trummel oder was? Komm, es geht schon. Also jetzt fort. Das bedeutet, speichern. Und der zweite, wo is denn der? Der nimmt mir gleich aufs Korn. Ja, was möchtest denn du? Weg do. Kann der Kai grad net brauche. Freunde, festhalten, wir springen. Da is ein Gatter. Wo is der zweite? Siehst du den? Ich seh nix. Scheiße. Jetzt weiß ich zumindest, dass er da oben steht. Der gute Mann auf der Brücke. Is doch gut zum Speichern. Mache mer gleich mal. Aber durchflitzen is net drin, oder? Wobei. Ja, Moment, da renn ich lieber. Oh, Scheiße. Der Depp bombardiert. Oida. Eine heiße Nummer, oder? Wenn du mich fragst. Da sin die Raketen. Geht aa, gell? Komm, die war gut. Mit meiner Macht hab ich's zurückgeschickt. An das hab ich noch gar net gedacht. Pass auf, Mann, Stickel noch. Sin mer da richtig? Da is der Aufzug, passt schon. Was passiert jetzt? Gleich nochmal tanken. Und es lauert die nächste Schweinerei. Eine imperiale Schweinerei. Selbstverständlich. Keine Bewegung. Die Zeiten sind vorüber. Für ihn. Da hat jemand Prügel. Wo merkst du? Der fix. Was war denn das? Bleib der Schlung.